Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabatku dimanapun Anda berada, di sini saya akan mengucapkan ribuan terima kasih yang sudah mendukung channel saya. Insya Allah lemah teles Gusti Allah yang membalas. Sahabat-sahabatku dimanapun Anda berada, saya akan mengijazahkan semua doa yang kau membutuhkan, doa yang kau inginkan, insya Allah. Ya, sahabat, sekarang musim hujan dan saya akan mengasih ijazahkan doa ketika ada angin kencang, puting beliung, hanya satu ayat aja, satu larik video ini, insya Allah diijabah. Oke? Yang menonton video ini insya Allah dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala, diangkat penyakitnya dari ujung kaki sampai ujung rambut, diangkat semua dosa-dosanya insya Allah Al-Karim. Oke, ikuti channel ini terus sampai ke Indonesia. Oke, dan saya akan mengijazahkan doa ketika ada angin kencang. Saya tulis di bagian skripsi. Oke, jangan lupa klik comment share. Oke, saya membantu Anda dan saya sedikit mau ngasih doa kepada Anda, cukup hanya sedikit aja. Oke? Ya, saya mau menyapa dulu sahabat setia dengan channel saya. How are you Indonesia? How are you Arab Saudi? Taib. How are you Sri Lanka, India, Pakistani, Bangladesh, Filipino, Hong Kong, Singapura, Taiwan, Brunei Darussalam, Malaysia, England, Jerman, Eropa, Yunani, Prancis, Qatar, Eropa, Taiwan, Hong Kong, Singapura, seluruh dunia. Thanks you for your comment. Jangan lupa klik comment share, oke? Ya, kita berselawat. Oke, selawat insya Allah selawat satu kali dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala 10 kali. Oke. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Selawat satu kali, insya Allah dibalas oleh Subhanahu wa Ta'ala 10 kali. Jangan lupa klik, comment, share. Oke? Saya selalu mendoakan Anda semua. Saya tahu Anda kadang-kadang semangat atau tidak. Saya insya Allah tahu Anda sekarang dalam keadaan terpaksa. Anda keadaan dikejar-kejar hutang. Anda ada yang dikejar-kejar hutang, ada yang dikejar-kejar orang yang tidak benar. Karena apa? Dirinya Anda, kalau semua orang itu kebaikan akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke? Ya, di sini saya akan mendoakan sedikit. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah,
Kabulkanlah doaku lantaran saking besar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah buat sekeper-sekeperku semua dimanapun Anda berada. Semoga dalam lindungan oleh Subhanahu wa taala diparingana rezeki sing murah, sing barokah, sing halal, sing tumrah, sing awas, paringana kekuatan, kesabaran, war selamat dunia dan akhirat ya Allah. Yang belum nikah semoga dan cepat dikasih jodoh ya Allah. Yang menanam tumbuh-tumbuhan, padi-padihan, insya Allah Allah akan mengijabahi engkau memohon kepada Allah Subhanahu wa taala ya Allah. Ya Allah, berikanlah mereka hidup di dunia maupun di akhirat yang bermanfaat ya Allah. Sesungguhnya aku berlindung kepada ingin mengatasi semua kemiskinan keluarga, lingkungan, tetangga, saudara-saudara ya Allah. Yang kena penyakit dan diangkat penyakitnya ya Allah. Yang kena musibah dan dimasukkan ke surga ya Allah. Yang ditinggal meninggal ya Allah, semuanya akan mengantri surat camat karena masih mengantri ya Allah. Apa itu mengantri surat camat, surat keterangan calon mati sedang mengantri ya Allah. Semoga semua ini dalam lindungan oleh Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammadan abduhu wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Allahumma salamatan fid dini wa dunya wal akhirah wa afiyatan bi jasadi wa sihatan bi badani wa siyadatan bi ilmi wa barakatan bi rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin wa najatan minan nar wal afwa indal hisab. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Allahu akbar. Jangan lupa klik, comment, share, oke?